Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli nian ba edisaun ohin. Ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba planu no programa husi Timor Gap nian. Hanesan antes ne'e ami mós halo ona entrevista eskluziva ho prezidente ka lideransa husi instituisaun públiku sira ne'ebé daudaun ne'e eziste iha Timor-Leste. Ba edisaun ohin nian ami daudaun ne'e iha estúdiu Mino Timor Plaza Dili. Ha'u sei halo entrevista ho prezidente Timor Gap EP, Señór Rui Maria Alves Soares, kona-ba planu no programa durante ninia mandatu. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, loron di'ak mós ba rona-na'in sira Tatoli, Ajénsia Tatoli nian. Obrigadu. Hanesan ita hotu akompaña, prezidente Timor Gap, Señór Rui Maria Alves Soares, asume ona mandatu hanesan prezidente no hetan pose iha tinan 2023 liubá. Tanba ne'e atu hatene kona-ba tanba saida mak governu fó fiar ba Señór Rui Maria Alves hodi sai hanesan prezidente. Prezidente bele esplika uitoan kona-ba ita-boot nia background studi no esperiénsia antes asume kargu hanesan prezidente Timor Gap nian. Ya, obrigadu ba pergunta sira-ne'e. Kona-ba estudu, ha'u hasai ha'u-nia lisensiatura iha enjeñeiru petróleu, iha husi Universidade Adelaide, Austrália nian. Iha, ha'u remata iha 2006. Depois ida-ne'e ha'u kontinua kedas ha'u servisu iha Timor, iha organizasaun ida bolu naran Timor Sea Designated Authority. Momentu ne'e ANP seidauk kria, entaun ha'u timoroan ami luhu ida ke momentu ne'ebá depois de remata estudu, rekruta hotu ba servisu iha ne'ebá, ne'ebé iha koñesimentu kona-ba setór petróleu nian. Ne'ebé ha'u iha ne'ebá. Depois durante servisu ho ANP, ha'u kontinua ha'u-nia mestradu iha universidade naran Aston University iha Birmingham, Inglaterra. Mestradu iha área negósiu, administrasaun negósiu, business administration. Depois ida-ne'e, ha'u kontinua estudu fali, kontinua servisu ho ANP, to'o iha fim 2016. Ya, se ha'u hakarak esplika uitoan kona-ba esperiénsia. Depois de ne'e ha'u kontinua servisu iha projetu Portu Tibar. Ne'ebé agora harii ne'e, durante kuaze tinan hitu iha ne'ebá. Ya, depois de servisu iha ne'ebá, kuandu iha mudansa governu, depois maka hetan fiar hodi mai okupa kargu ida hanesan prezidente ba instituisaun ida-ne'e, Timor Gap. Esperiénsia foun ida tanba ita haree mós background estudu ne'ebé hasai iha área petróleu. Sin, ha'u iha, primeiru ha'u-nia lisensiatura relevante tebes ba iha área petróleu, esperiénsia tinan lubuk ida 10, kuaze 10 ho iha área ida-ne'e. Depois mós ba halo jestaun ba projetu ida ke la'ós ki'ikoan, eskala boot uitoan i kompleksu, Portu Tibar ne'ebé agora operasionál, funsiona di'ak hela. Ida-ne'e mak hanesan ha'u hanoin, ho esperiénsia ne'e mak parese governu haree dehan talvés iha kapasidade natoon para bele mai okupa kargu ne'e hodi hala'o servisu hanesan prezidente Timor Gap. Prezidente, hanesan ita-boot nia background estudu hahú husi lisensiatura iha área petróleu. Agora depois de to'o mestradu ita-boot foti fali iha negósiu karik, iha razaun ruma? Tanba kona-ba téknika ne'e ita fokus liu ba, será, aspetu sira ne'ebé detallu, hanesan tékniku, nia orienta ba iha servisu iha terrenu. Ne'e mak enjeñeiru ne'e, maibé kona-ba business administration ita haree ba lideransa, oinsá halo jere projetu sira kompleksu, jere ekipa, ida-ne'e maka ne'e kompleta de'it. Ne'e la'ós diferente, ne'e kompleta saida maka iha tiha ona. Maibé ne'e la sees husi ita Timor Gap nia servisu, Timor Gap nia servisu ne'e iha área téknika, maibé iha mós esperiénsia iha área business. Sin, klaru, klaru. Ne'e iha ligasaun, ya. Señór Prezidente, hafoin ita-boot asume kargu hanesan prezidente, no simu ona pose husi governu daudaun ne'e, saida maka ita-boot ho ekipa konsege halo ona hahú 2023 to'o mai ohin loron 2024, ne'ebé daudaun ne'e atu finaliza ona ba 2025? Sin. Servisu ne'ebé Timor Gap halo sempre bazeia ba polítika nonu governu nian liuhosi Ministériu Petróleu, tanba Timor Gap hanesan empreza ida ne'ebé tutela ba iha Ministériu Petróleu. Iha ne'ebá define área haat ida. Ida mak dezenvolvimentu institusionál, segundu, kona-ba dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise, ne'e define ona iha programa sira Ministériu Petróleu nian. I terseiru kona-ba dezenvolvimentu infraestrutura ka ne'ebé ligadu ho projetu Costa Sul nian. I ikusliu mak nafatin halo esforsu ba iha esplorasaun iha bloku sira upstream, tasi laran ou iha mós rai-maran. Ida-ne'e mak prinsípiu ka ou polítika husi ministériu nian. I depois ami mós hala'o servisu bazeia ba ne'e, tenke iha koridór ka iha ida-ne'e, labele sees husi saida mak polítika ne'ebé ministériu halo ne'e. Ne'ebé durante tinan, kuaze tinan ida liu, ami foka ba ida-ne'e, atu temi de'it katak, primeiru, kona-ba dezenvolvimentu institusionál, ami halo reestruturasaun iha empreza Timor Gap rasik nia laran, para hodi bele atende servisu ne'e ho di'ak, ho efetivu. Ne'ebé kria unidade sia, hamutuk ho prezidente, ne'ebé lidera departamentu ida bolu naran QHSE ho aprovizionamentu. Ne'e, iha unidade ke prezidente mak lidera, no mós iha unidade lubuk ida ke apoiu servisu ne'e. Sira reestruturasaun ne'e maka depois bele apoiu servisu bele la'o ho di'ak, ho efetivu. Depois, iha parte esplorasaun ka peskiza, atividade petrolíferu nian kontinua nafatin servisu ne'ebé la'o hotu ona. Liuliu asegura para bele halo deliberasaun ba kompromisu sira ne'ebé Timor Gap hanesan empreza halo ona, aparente kontratu fahe produsaun ne'ebé iha ho ANP. Tanba iha bloku sira ne'ebé Timor Gap sai hanesan operadór, iha komitmentus ka kompromisus servisu sira téknika ou téknika no mós servisu sira ne'ebé presiza halo ligadu ho komunidade nian, ka bolu naran local content ne'ebé tenke ezekuta ne'e. Ho ida-ne'e maka kompromisu sira-ne'e halo hotu, iha bloku rua ke tolu ne'ebé Timor Gap hanesan operadór, ida mak bolu naran Polaka Block, ne'e parte Manatutu, Natarbora ba to'o iha Same nian. Depois, ida fali Rarahana, iha parte Lospalos, to'o mai iha Baucau nian parte balun. I iha tasi laran maka bloku naran Crocodile, ka krokodilu. Ida-ne'e maka bloku boot ida ke Timor Gap hanesan operadór. Entaun iha komitmentu lubuk ida ke tenke ezerse, i para kumpre akordu partilla produsaun ne'ebé iha. Aleinde kompromisu sira-ne'e hotu, iha mós bloku balun ke Timor Gap partisipa hanesan parseiru, konsórsiu iha ne'ebá. Bloku lubuk ida esplorasaun nian, iha tasi laran no mós iha rai-maran. Iha tasi laran nian maka bloku ida ita bolu naran Chadis Block, ne'ebé ami hasa'e ami-nia partisipasaun. Iha momentu ne'ebá Timor Gap partisipa ho partisipasaun 25%. Depois de halo para atu aselera prosesu investimentu iha bloku ida-ne'e, para atu halo perfurasaun, entaun Timor Gap konsege halo desizaun para aumenta nia kontribuisaun ba iha 40%. Aleinde ida-ne'e, iha parte tasi laran ne'e, iha mós bloku ida ke Timor Gap hamutuk ho ANP konsege fasilita para iha kompañia foun ida ke bele tama mai hodi hamutuk ho Timor Gap kontinua servisu hodi nia objetivu atu dezenvolve kampu ki'ikoan ida, kampu rua, ida naran Kuda Tasi, ida naran Jahal. Ne'e iha ne'ebé? Iha tasi laran. Kompañia foun ne'ebé tama mai maka naran kompañia Finder, nia hamutuk ho ANP, hamutuk ho Timor Gap para atu dezenvolve kampu ne'e, mós haree mós bloku sira seluk ne'ebé, la'ós bloku, estrutura sira seluk ne'ebé besik iha kampu rua ne'e. Kampu rua ne'e nia be lokalizasaun iha? Iha área tasi laran nian, se karik, se lembra karik uluk iha kampu ida naran Kitan. Iha parte norte husi Kitan. Ne'ebé kampu rua ne'e se kompañia boot maka sai hetan títulu ba atu dezenvolve, talvés labele tanba ki'ikoan liu, maibé ho kompañia foun, la presiza kustu boot para atu halo operasaun. Entaun, parese ke tinan ida ka rua ba oin, ita bele halo esforsu para bele dezenvolve. Kompañia ne'e mai tiha ona Timor? Iha Timor ona, ne'e sira iha Timor, asina ona kontratu, depois agora rejistu ona sira-nia, sira, edifísiu iha Timor, i parese ke estabelese ona, rekruta ona timoroan para atu halo servisu, i hamutuk ho Timor Gap para atu halo esforsu ida-ne'e. Husi nasaun ne'ebé karik kompañia? Kompañia ne'e iha Perth, iha, husi Austrália. Austrália. Mas nia orijen husi Inglaterra. Maibé rejistu iha Austrália. Hanesan subsidiáriu ida. La'ós kompañia ne'e, nia kompañia ida nia kuartél ka ita dehan ida prinsipál ne'e mak iha Inglaterra, maibé iha sanak, ya, subsidiáriu ida iha Austrália ne'e mak reprezenta mai iha Timor-Leste. Timor-Leste hodi hamutuk ho Timor Gap kontinua halo esforsu ba bloku ida-ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e la'o hela. Depois de, além de ida-ne'e, ita mós konsege halo negosiasaun ho, depois ho orientasaun i depois ho apoiu husi ANP no mós husi ministériu, hola parte iha kampu Bayu-Undan agora ne'e. Bayu-Undan agora kontinua halo produsaun i Timor Gap konsege tama ho partisipasaun 16%. Ida-ne'e mak esforsu ne'ebé halo, iha parte esplorasaun no produsaun nian. No mós iha parte servisus apoiu ba iha atividade petróleu nian, ida mak servisus sira, servisu elikópteru nian, ne'ebé Timor Gap ho nia subsidiáriu halo esforsu para reabilita aeroportu Suai nian, i para iha, para tinan oin mai, 2025, bele hahú operasaun elikópteru nian husi Suai ba apoiu ba servisu sira tasi laran. Iha Bayu-Undan. Bayu-Undan ou kualkér atividade petrolíferu ou kampu foun sira ne'ebé atu mai iha tasi laran, ya. Ne'e sei hahú iha 2025, maibé kontratu agora aseguradu ona ho Santos, i mobilizasaun ba elikópteru mós halo ona, iha tempu badak parese Janeiru, ita iha elikópteru ne'ebé sei lori husi Malaysia mai, para hahú ona servisu ne'e iha Dili lai, aeroportu Dili, i depois mak ba, kuandu Suai prontu, mobiliza fali husi Dili ba Suai, depois hahú servisu ne'ebá. I para aeroportu Suai ne'e bele funsiona ho di'ak. Ema sira ne'ebé atu ba servisu tasi laran mós liur karik, la presiza mai to'o Dili, sira mai iha de'it iha Suai, depois semo ba tasi laran. Durante ne'e iha Dili de'it? Durante ne'e la'o iha Dili, tapi elikópteru ne'ebé fasilita ema sira ba tasi laran ne'e sempre sai husi Dili. Ya. Além servisu sira ne'ebé ami halo ne'ebé ha'u mensiona, iha mós parte infraestrutura nian, ami husi ekipa Timor Gap nafatin fó apoiu téknika ba iha ministériu, liuliu halo fila fali hanesan dezeñu ne'ebé apropriadu ba iha infraestrutura Suai Supply Base, ne'ebé agora kompleta ona, entrega fila fali ba ministériu para depois hodi lori ba prosesu aprovizionamentu ka tenderizasaun hodi hahú konstrusaun. Suai Supply Base no mós ho autoestrada, kontinuasaun autoestrada. Ne'e servisu infraestrutura sira ne'ebé Timor Gap hanesan ekipa téknika, ami fó apoiu de'it ba iha ministériu, servisu téknika, dezeñu, haree fila fali dezeñu sira-ne'e, depois servisu hamutuk ho konsultoria sira para hodi halo, ita bolu realiñamentu ka dezeñu fila fali para depois bele mais efikás ka mais efetivu para depois bele lori ba prosesu tuirmai ba tenderizasaun i implementasaun. Ha'u hanoin ida, hirak ne'e maka ha'u hanoin hanesan ami fokus ba durante tinan ida-ne'e, iha atinjimentus balu ke ne'ebé la'o hela ona, ita espera ba oin sei iha tan buat balu rezulta hosi servisu ne'ebé ami hala'o hela. Prezidente, ko'alia kona-ba servisu sira-ne'e mós bazeia ba lei númeru 31/2011, dia 27 de julho, ne'ebé hetan alterasaun, ba segundu alterasaun ho númeru 61/2023, 6 de setembro, ne'ebé atribui responsabilidade ba Timor Gap hanesan empreza públika. Iha ne'ebá iha ho nia servisu sira mak hanesan ohin prezidente temi ona, sita ona balun hanesan upstream, downstream, midstream, bele esplika uitoan oinsá ninia progresu husi atividade sira-ne'e hotu. Liuliu upstream nian, mais ou menus oras ne'e nia progresu oinsá. No dezafiu saida maka Timor Gap sempre hasoru bainhira ita-boot sira halo servisu iha upstream kala esplorasaun sira-ne'e. Sin. Kona-ba dekretu-lei ne'ebé hatuur mandatu Timor Gap ne'e, depois de alterasaun, segunda alterasaun ne'e, Timor Gap nia mandatu foka liu ba iha upstream. Maibé kona-ba downstream ho midstream ne'e wainhira tutela, ministériu, define katak atividade saida maka ami bele hola parte, ida-ne'e mak depois ami halo. Maibé upstream ne'e maka sai hanesan mandatu prinsipál, inklui mós Greater Sunrise. Ne'ebé kona-ba upstream mak talvés ha'u mensiona lubuk ida, ohin partisipasaun maioria foka liu iha atividade esplorasaun ka ita bolu dehan peskiza. So, depois de fulan Jullu maka ami tama iha kampu ida ke agora ne'e prodús hela. Ne'ebé, iha upstream iha faze tolu, ida peskiza ka esplorasaun, depois dezenvolvimentu i depois produsaun i depois to'o ikus mai bele tama iha desmantelamentu. Agora, atividade sira ligadu ba iha upstream ne'e maka hanesan perfurasaun, hodi atu halo deskobre mina ka lae, ne'e perfurasaun, i atividade jeolójiku sira hanesan halo survey para hodi haree estrutura iha okos ne'e, estrutura modelu oinsá, iha indikasaun iha mina ka lae, ne'e, kuantidade, kuantidade, inisialmente bele haree husi survey sira-ne'e, i depois sei halo perfurasaun. Agora, ita só sei iha faze ida hanesan ne'e, agora, saida mak sai dezafiu, ha'u hanoin, iha prosesu tomak iha ne'e, ita sei falta servisu sira apoiu atividade sira-ne'e. Por ezemplu, lojistikamente, se karik ita atu mobiliza mákina perfurasaun sira mai, ho ekipamentu sira nesesáriu, iha Timor, ita tenke halo perfurasaun, ita tenke mobiliza husi liur hotu. Entaun, iha kestaun lojístika mós talvés sai dezafiu. Entaun, iha impaktu ba iha kustu. Se karik atividade sira hanesan, por ezemplu, halo survey sísmika ida iha Timor, kompara ho karik halo atividade hanesan iha Indonézia, por ezemplu, iha ne'ebá, servisu sira-ne'e iha hotu. Entaun, ita kompara iha Austrália, por ezemplu, sira iha hotu, entaun sira bele hetan lalais. Mas kuandu ita halo iha ne'e, tanba ita-nia atividade seidauk másimu, se bloku ida rua mak hala'o hela atividade. Entaun mobilizasaun pesoál, téknika, mobilizasaun ekipamentus, sira-ne'e mak talvés sai dezafiu, i depois liga ho kustu, to'o ikus mai kustu para atu implementa boot tebes. Ne'ebé talvés ida-ne'e sai hanesan dezafiu i halo para prosesu ita-nia atividade esplorasaun ne'e la'o ladún lalais, ladún másimu, ne'ebé ita la'o tuir ida-ne'e. Se karik ita iha hanesan deskobrimentu barak iha rai-maran ou tasi laran, entaun servisu sira-ne'e mai estabelese ona iha ne'e, por ezemplu, atu halo perfurasaun presiza, ita bolu, kímiku sira ne'ebé presiza, por ezemplu, presiza ita bolu ho inglés karik mud, ka tahu ne'ebé uza para hodi halo perfurasaun, kímiku sira ne'ebé uza para atu halo apoiu mákina sira ne'ebé halo perfurasaun ne'e. Se sira estabelesidu hotu iha ne'e, entaun fasil. Ita bele, kuandu ita halo perfurasaun, bolu sira mai, sira, ou bolu, sira tenke partisipa tuir iha prosesu tenderizasaun, kompete ba malu, entaun fasil para atu hetan servisu ne'e lalais. Entaun ita bele, depois ida, ita hakat fali ba halo ida, depois hakat fali halo seluk. Maibé neste momento ita-nia kondisaun hanesan ne'e. Buat sira-ne'e hotu seidauk iha ita-nia rai-laran. Tanba ita-nia atividade ba esplorasaun ka atividade petrolífera ne'e, indústria ne'e seidauk dezenvolve ho di'ak, seidauk másimu. Ida-ne'e mak ha'u-nia dezafiu boot. Agora, ligadu ba midstream, downstream ne'e, neste momento ami seidauk iha atividade barak, tanba kestaun, primeiru, upstream de'it seidauk másimu dezenvolve di'ak, entaun downstream ne'e seidauk. Downstream ne'e mós depende ba merkadu, tanba ne'e ligadu ho prosesamentu produtu i depois vende ba konsumidór sira, merkadus konsumidores. Entaun, ne'e hanesan, por ezemplu, konkretamente, ita, hanesan ita ko'alia kona-ba refinaria, ita ko'alia kona-ba sira armazenamentu produtu sira, por ezemplu, mina ka planta LNG ne'ebé bele halo prosesamentu gás ba líkidu, depois halo armazenamentu antes fa'an ba merkadu. Buat sira-ne'e hotu ita seidauk, tanba ita-nia upstream mós seidauk másimu. Maibé ne'e la dehan katak ita para iha ne'e, maibé ita halo nafatin esforsu ba oin para ita kria infraestrutura sira ne'ebé nesesáriu hodi fasilita ita mós bele dezenvolve downstream ne'e ba oin. Prezidente, molok atu halo esplorasaun, liuliu ba esplorasaun mina sira-ne'e kan presiza ekipa tékniku halo estudu. Mais ou menus hanesan ohin estudu ida maka peskiza ka survei balun maka dehan iha Kitak ne'e, iha ona pozitif atu halo ho kompañia ida husi, kompañia husi Inglaterra ne'e. Sin. Oinsá mais ou menus ho to'o oras ne'e husi Timor Gap nia peskiza survei, identifika fatin hira maka mais ou menus oras ne'e dehan identifika ita iha rekursu naturais hanesan mina ne'e iha aban-bainrua ita bele esplora ne'e? Sin, husi parte Timor Gap hanesan empreza ida, iha mós kompañia internasionál seluk mak halo esforsu. Husi Timor Gap mak iha bloku tolu ke ita hanesan operadór hanesan na'in. Tasi laran ida, iha rai-maran rua. Rua. Sira-ne'e hotu iha indikasaun katak iha mina ka gás iha ne'ebá potensiál. Maibé ita iha faze ida peskiza hela, seidauk halo perfurasaun. Depois de halo perfurasaun, mak ita foin bele hatene katak nia volume hira para ita bele dezenvolve komersialmente para hodi fa'an ba merkadu. Empreza sira seluk mós halo hotu, por ezemplu, ita haree bloku iha rai-maran, iha bloku lubuk ida, ida mak bloku A ho bloku C. C, iha ne'ebé Costa Sul, ya. Ne'e Costa Sul, Timor Resources mós operadór, Timor Gap partisipa hotu, mas hanesan konsórsiu de'it, la'ós operadór. Entaun servisu hotu-hotu Timor Resources mak halo. Iha mós bloku sira seluk, hanesan bloku sira foun balu iha tasi laran, iha bloku ida naran bloku P, ne'ebé Eni maka hanesan operadór, agora, Bayu-Undan mak ita hotu hatene, Santos operadór, sira kontinua, Timor Gap ainda iha laran. Ida ohin ita-boot temi, bloku ida Finder maka operadór, Timor Gap iha asoens ka partisipasaun 24% iha ne'ebá. Agora, poténsia sira-ne'e hotu, rai-maran ne'e, nia volume la, ita normalmente iha rai-maran ne'e, kampu sira-ne'e la boot, sempre ki'ikoan. Maibé tasi laran mak ita espera ke nia bele fó rezerva ne'ebé boot. Hanesan Bayu-Undan ita haree, to'o agora nia prodús ona kuaze 3 TCF hanesan ne'e, durante 20 anos nia laran. Agora, ida kampu ida ita kuda tasi nia halo ne'e, nia iha volume por volta de 20 e tal milhões barris. Ne'e ladún boot. Produsaun kalau ita haree bele to'o tinan neen ka hitu hanesan ne'e, depois bele maran, bele maran ona. Hanesan mós Kitan, sira kuaze atu hanesan, volume hanesan. Kitan para tiha ona i agora ita hein de'it atu dezenvolve fila fali ka lae. Bloku sira seluk hanesan ida boot liu mak Sunrise, ne'ebé ita to'o agora ita komersialmente prontu para atu dezenvolve. Ida-ne'e nia volume ita hotu hatene liu 5 TCF, e depois líkidu kuaze 200 e tal barris kondensadu. Se ita esplora mais ou menos to'o tinan hira mak bele hotu? Kona-ba Sunrise, neste momento operadór maka Woodside, ema hotu hatene. Se ita esplora, kuaze bele to'o tinan 26 ou 30 anos mak foin bele hotu. Hotu. Previzaun agora nian. Mas ita hatene, depois ita dezenvolve, ita bele hatene. Tanba hanesan, por ezemplu, Bayu-Undan, ema hotu-hotu hanoin dehan 2020 ne'e, 22 bele hotu ona. Maibé agora sei kontinua to'o agora 2024, 24 anos. Mas sei kontinua tan ba oin, ita la hatene to'o bainhira. Depois de ita halo dezenvolvimentu, halo perfurasaun, halo produsaun, mas ita iha koñesimentu di'ak kona-ba iha hira loos mak iha rai okos. Maibé se antes ne'e ita iha informasaun sufisiente de'it bele halo projesaun, halo simulasaun ekonómiku katak, oh, kampu ne'e bele ona para ita hahú halo investimentu, ou ka sei hein lai, depende ba ne'e. Maibé se ita halo ona iha faze ona produsaun, depois mak ita koñesimentu foun, i depois ita bele halo predisaun ida mais mais, ha'u dehan inglés dehan akurada, mais loos para atu haree didi'ak nia volume ne'e hira loos iha rai okos, ya. Prezidente, hanesan ohin ita dehan, iha bloku tolu ida iha tasi no rua iha rai maran ne'e hanesan Timor Gap maka hanesan sai hanesan operadór. Hanesan operadór, nia responsabilidade maka hanesan oinsá no karik hanesan operadór karik ita investe barak liu ka oinsá ba bloku tolu ne'e? Operadór la'ós investe barak liu. Tuir persentajen ne'e iha. Por ezemplu, ita foti ezemplu kazu Sunrise ne'e. Kampu Great Sunrise, operadór maka Woodside. Nia iha partisipasaun 30%. Maibé maioria partisipasaun ne'e mak Timor Gap, 56,56%. Operadór ne'e hanesan empreza ida ke lidera empreza, konsórsiu ne'e. Iha laran. Iha laran, i responsabiliza perante autoridade, lori konsórsiu nia naran. Joint venture nia naran. Joint venture. Nia mak halo atividade hotu, nia mak opera, i sira seluk ne'e apoiu de'it. Hanesan ita bolu karik nia mak lidera konsórsiu ne'e para hala'o esplorasaun, bele esplorasaun, i depois rekruta ema para halo servisu, i halo jestaun hotu-hotu ba iha konsórsiu ne'e. Konsórsiu ne'e, i jestaun ba iha operasaun iha terrenu. Ida-ne'e mak operadór. Ida-ne'e mak Timor Gap só sai operadór ba bloku tolu de'it neste momentu. Maibé hanesan parseiru, Timor Gap partisipa hotu iha bloku sira-ne'e hotu kedas ne'ebé eziste iha territóriu Timor nian tomak. Ya, bloku tantu iha tasi laran ou iha rai maran, sempre Timor Gap hola parte iha ne'ebá. Kona-ba bloku sira husi Timor Resource nian ne'ebé daudaun ne'e hanesan bloku A no bloku C iha área Costa Sul ne'e, mais ou menus Timor Gap hamutuk ho Timor Resource ne'e halo akordu no rezolusaun ba, no revizaun ba kontratu produsaun iha kampu rai maran ne'e oinsá? Liuliu ba iha Kosta Súl nian, Suai. Sin. Ohin haluha temi tiha, saida maka ami halo, foin lalais ami hola, toma mandatu foun ne'e, ne'e mak rezolve disputa ida ne'ebé eziste hela ho Timor Resources. Akordu ita-boot ohin temi ne'e halo para atu rezolve diferensa entre interpretasaun ne'ebé Timor Gas iha, ou Timor Resources iha. Ne'e através iha husi rezolusaun ida husi governu. Depois de governu, através do Konsellu Ministru, iha desizaun katak Timor Gap tenke partisipa para hodi kontinua hamutuk ho Timor Resources, hala'o atividade peskizas ka kontinua atividades ne'ebé la'o hela, atu dezenvolve, saida, rekursu hirak ne'ebé iha bloku rua ne'e. Ho desizaun husi Konsellu Ministru ne'e, rezolusaun ha'u la lembra ona númeru hira, mas rezolusaun ne'e halo iha Marsu tinan ida-ne'e. Depois iha Maiu maka ami halo akordu ida. Ho Timor Resources. Ho Timor Resources. Akordu ne'e fó biban para Timor Gap mós kontribui finansiamentu ba iha bloku rua ne'e, A ho C. Antes ne'e, Timor Resources mak finansia hela atividade sira-ne'e hotu. To'o iha, antes de rezolusaun ne'e iha. Maibé iha akordu ida antes temi katak depois de sira halo despeza liu 55 milhões, Timor Gap tenke kontribui. Ne'ebé kontribui hira? Kontribui tuir persentajen partisipasaun. Ne'ebé, neste momento, Timor Gap iha 50%, Timor Resources 50%, iha bloku A ho bloku C. Partisipasaun, mas operadór mak Timor Resources. Entaun, depois de rezolusaun, Timor Gap, ho rezolusaun governu ne'e, deside kontribui 30% ba iha finansiamentu. Mezmu ke Timor Gap partisipa 50% iha bloku ne'e, kontribuisaun 30% ba iha finansiamentu ba atividade sira, bloku A, ne'ebé, bloku C. Ya, ne'ebé nia hosi 55 milhões ba leten. Mas kuandu antes ne'e, kuandu gasta 55 milhões, entaun ne'e Timor Resources mak tenke halo hotu, despeza hotu, depois liu tiha ne'e mak Timor Gap kontribui 30%. Ne'e, ba hahú agora mak kontribui? Sin, sin, desde rezolusaun ne'e iha, depois akordu ne'ebé asina tiha ona, Timor Gap hola ona responsabilidade para kontribui 30% para fasilita atividade la'o ba oin nafatin. Atu nune'e sustentabilidade atividade ne'e bele la'o nafatin. Bele kontinua. Antes ne'e Timor Resources maka finansia tomak. 100% ba posu hira ne'ebé sira fura ona, posu tolu ka ne'ebé fura ona, ho atividade sira seluk antes de perfurações. Señór Prezidente, kona-ba investimentu ba bloku rua ne'ebé konsege halo ona perfurasaun, liuliu hanesan posu tolu ne'e ohin Prezidente dehan Timor Resources halo ona antes ne'e hanesan iha Karau, Lafaek no Kombili ne'e, oinsá ninia rezultadu karik, akompañamentu husi Timor Gap nian? Sin. Posu tolu ne'e, se ita akompaña tuir deklarasaun husi Timor Resources, deskobre iha, eziste mina ho gás iha bloku, iha posu tolu ne'e. No mós ANP halo deklarasaun katak iha deskobrimentu téknika. Ne'e katak iha, eziste duni akumulasaun ka, ou eziste duni mina ho gás iha estrutura sira ne'ebé halo ona perfurasaun. Agora, saida mak tenke halo, tenke halo tan investimentu foun ka perfurasaun foun para atu hatene katak nia luan ne'e to'o iha ne'ebé. Posu primeiru nia deskobre ona mina ou gás, kazu posu Karau nia deskobre mina, ida fali Lafaek ne'e ho ida fali Kombili gás. Iha akumulasaun iha ne'ebá. Maibé tenke halo tan perfurasaun adisionál, para hodi hatene katak nia bá to'o iha ne'ebé. Depois mak ita bele determina katak, oke, nia volume to'o iha ne'e sufisiente para atu dezenvolve komersialmente. Ida faze ida tuirmai ne'e atu bolu naran appraisal well, ka posu avaliasaun. Ne'e mak seidauk halo. Ida-ne'e mak kuandu halo ona, entaun ita bele determina katak nia rezultadu ne'e ita bele hatete katak volume loos ne'e mais ou menus hira, i komersiál ka lae. Tanba atu dezenvolve tenke halo investimentu adisionál. Lori ekipamentus, fasilidade ho mós halo perfurasaun posu adisionál para hodi halo produsaun. Entaun investimentu sira-ne'e hotu tenke, labele, tenke iha retornu. Entaun volume be rezerva ne'e mós tenke sufisiente para depois aban-bainrua fa'an karik bele rekupera fali kustus ba investimentu ba produsaun. Durante. Depois mós bele iha marjen ruma para bele selu karik ita bá ho finansiamentu liuhusi empréstimu ruma karik, parese tenke iha nia jurus ka, nia funan. Entaun, ita-nia kalkulasaun tenke iha marjen ida ke boot liu para hodi bele selu finansiamentu kustu investimentu, no mós tenke halo lukru ba investimentu ida-ne'e. Prezidente, mais ou menus hanesan prosesu ka faze-faze hanesan antes atu halo esplorasaun ba mina ruma presiza peskiza, depois perfurasaun hanesan daudaun Timor Source halo iha Suai ne'e. Mais ou menus tama to'o faze hira maka ita bele halo produsaun ka esplorasaun ba mina ne'e? Ha'u hanoin, depois de, agora, se ita haree ba ezemplu bloku A ho C, só bloku A de'it mak iha perfurasaun posu tolu. C nian seidauk. Depois de estudu jeolójika, perfurasaun, depois perfurasaun posu ida primeiru nian ne'e. Depois kuandu deskobre ona, ita halo perfurasaun mai fali, bolu naran avaliasaun ka appraisal. Ida-ne'e hotu tiha ita bele determina komersiál ka lae. Se komersiál ona mak ita bá tama faze tuirmai halo dezenvolvimentu, halo planu para atu dezenvolve. Kuandu dezenvolve ona, planu iha ona, depois halo investimentu ba dezenvolvimentu kampu ne'e, i depois kuandu hotu ona fasilidade monta, buat hotu-hotu kompletu, mak foin halo ba iha faze produsaun. Entaun husi rezultadu avaliasaun ba ne'e, ne'e mak foin determina katak ita bele halo produsaun ba mina. Sin, sin. Ne'ebé, se ita haree ba kazu bloku A nian, ita hein lai perfurasaun ida tuirmai. Lae, perfurasaun ida mai, tanba iha bloku ne'e, iha estrutura liu ida, rua ka tolu ka haat. Sira fura iha ida, primeiru iha tiha. Segundu fali fura iha akumulasaun iha ne'ebá. Terseiru iha akumulasaun. Sira hotu-hotu la iha konektividade. Estrutura ida-ne'e ketak, parese ida fali iha ne'ebá ketak, sira la iha komunikasaun ba malu. Entaun estrutura ida-ne'e ita estabelese ketak, ne'e kampu ketak ida. Iha bloku ida bele iha kampu rua ka ou tolu hanesan ne'e. Depende nia luan, depende estrutura sira iha rai-okos ne'e. Entaun posu tolu ne'ebé halo ona perfurasaun iha rai-maran ne'e, sira hotu-hotu iha estrutura ne'e diferente. I depois nia kle'an mós la hanesan. Agora, ita tenke halo perfurasaun, avaliasaun ne'e iha kada estrutura, kada posu ida, por ezemplu, Karau 1, ita tenke halo fali ba Karau segundu, posu segundu ba Karau nian ne'e. Depois haree, oke, ida-ne'e nia volume hira. Lafaek primeiru ou lafaek segundu. Depois hodi haree, oke, nia hira. Entaun presiza investimentu sira-ne'e tenke halo adisionál para hodi bele haree estabelese didi'ak. Depois ita tama faze ida dezenvolvimentu ne'e. Señór Prezidente, mais ou menus Suai nian, ita halo predisaun mais ou menus Suai nian bainhira mak ita, se estudu sira-ne'e remata hotu ona, mais ou menus bainhira mak ita bele halo produsaun no se produsaun ne'e akontese, mais ou menus gastu hira maka ita sei gastu hodi hahú halo produsaun ba Costa Sul ne'e? Sin. Kona-ba, agora Costa Sul ne'e projetu lubuk ida. Sin. Ita ko'alia kona-ba ida be perfurasaun ho atividade esplorasaun ba bloku A ho bloku C. Oke. Ne'e kada posu bele gasta to'o 10 milhões hanesan ne'e. Perfurasaun. Agora, Ita bá postu segundu mós hanesan ne'e. Depois de estabelese tiha, ita presiza postu rua ka tolu tan. Entaun ita bele konta presiza adisionál 30 milhões para atu estabelese didi'ak. Depois, fasilidade ne'ebé atu monta, ita presiza investimentu adisionál. Ita bele por volta 200 milhões hanesan ne'e para bele tama iha faze ida bele hahú produsaun. Ou bele liu, 200 to'o 300 milhões adisionál. Ida-ne'e mak ita presiza. Mas depois de halo perfurasoens hotu, estabelese dehan katak volume sufisiente para atu dezenvolve, kustu sira be, ne'e ita bele através dalan oin. Ita bele bá banku tanba ita iha garantia katak ita iha rezerva sufisiente para bele hetan osan hodi finansia, atu bá faze ida dezenvolvimentu ou produsaun nian. Ya, ida-ne'e mak ita presiza. Se kampu ida, rai maran, ita bele presiza to'o hanesan 200 to'o 300 milhões para atu dezenvolve. Ya. Prezidente, ita husik tiha bloku A ho C nian iha Costa Sul ne'e. Hanesan ohin, antes mós prezidente sita ona kona-ba mina iha Greater Sunrise ne'e. Oinsá negosiasaun ba dezenvolvimentu kampu mina Greater Sunrise entre kompañia sira ne'ebé halo konsórsiu hanesan Timor Gate, ho porsentu 56,6, Woodside porsentu 33 la sala, vírgula 4 no Osaka Gas porsentu 10. Mais ou menus oinsá to'o oras ne'e? Nia andamentu to'o oras ne'e, ita iha primeiru faze, iha servisu rua ke la'o hela. Ida negosiasaun ba enkuadramentu legál sira, ne'e la'o hela, kuaze atu remata ona, maibé seidauk remata didi'ak, iha dokumentus tolu prinsipál ne'ebé iha negosiasaun, ida maka Kódigu Minerasaun, ka se bolu inglés bolu ne'e Petroleum Mining Code, ida fali kontratu fahe produsaun ka PSC, Production Sharing Contract, ida tan rejime fiskál nian. Oinsá atu hanesan regula, atu fahe, atu aplika, sira-ne'e, impostus nia persentajen hira, depois fahe produsaun ne'e modelu oinsá entre Estadu ho konsórsiu sira. Ida-ne'e la'o nafatin, iha sorin seluk, estudu téknika, preparasaun téknika mós la'o hela. Ne'e, rua ne'e la'o hela, maibé ita agora hein atu para atu finaliza dokumentu legais sira-ne'e para sai baze hodi tama ba faze ida, atu oinsá atu dezenvolve Greater Sunrise ne'e. Agora, kampu Greater Sunrise ne'e, nia kondisaun la hanesan ne'e, deskobre ona, nia volume estabelesidu, i ita hatene katak iha valór komersiál ona. Tanba ne'e perfurasaun sira posu kala haat lima ida hanesan ne'e halo ona, estabelesidu ona. Agora hein de'it se karik enkuadramentu legál sira-ne'e kuandu prontu, Estadu rua aseita, aprova hotu ona, depois ita utiliza ne'e para tama faze tuirmai dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise ne'e. Sin. Estudu tékniku sira-ne'e halo husi ekipa ka husi ekipa tékniku sira-ne'e halo husi Timor Gap ou kompañia konsórsiu sira ne'ebé tama hotu sira, hanesan sira-nia konsórsiu sira iha laran, hanesan Timor Gap, no mós Osaka Gas, karik ekipa tékniku sira mai sempre, mezmu ke operadór maka Woodside, parseiru sira, Osaka Gas, Timor Gap, sempre envolve iha laran. Estudu saida de'it, ou atividade saida de'it, sempre hola parte iha laran. I kontribuisaun mós sempre halo tuir proporsionalidade partisipasaun kada konsórsiu ne'e. Entaun, agora, estudu ne'ebé la'o lubuk ida. Se ita-boot refere ba estudu ne'ebé foin lalais halo, ne'e estudu ketak ida, ne'e estudu ida bolu naran estudu independente. Ne'e envolve mós, saida, reprezentante governu nian, sira maka autoriza para estudu ne'e bele la'o. Agora, Estudu independente ne'e ho objetivu para atu determina iha opsoens lubuk ida, la'ós determina, atu fó faktus iha opsaun lubuk ida para atu dezenvolve kampu Greater Sunrise ne'e. Tanba kampu ne'e iha produtu ka iha substánsia rua, produtu rua. Ida gás naturál, ida kondensadu ka líkidu. Ohin ha'u temi ona. Agora, gás naturál ne'e só bele iha valór komérsiu karik ita transporta ba iha merkadu. Iha fatin balu bele diretamente ba iha, por ezemplu, konsume iha planta eletrisidade nian. Ne'e lori volume ne'ebé ki'ik. Maibé ita-nia rezervatóriu ne'e iha volume ida ke gás ne'e boot tebes, barak loos. Entaun modelu transportasaun ou komersializasaun ne'e tenke liuhusi buat ida bolu naran LNG, produtu ida LNG, liquefied natural gas ka bolu ho lian portugés dehan gás, oke, ha'u ladún hatene, mas gás ne'ebé ita halo ba líkidu tiha. Ne'e para ita bele lori, diversifika, bele lori ba merkadu para fa'an. Talvés hanesan merkadu iha Ázia ne'e bele iha Japaun, Koreia, Xina ou Índia ka Xina. Depois lori tiha ba, sira konverte fila fali ba líkidu ne'e, ba fali gás, depois bele kanaliza ba iha konsumidór sira. Agora atu dezenvolve ida-ne'e, ita presiza atu tenke harii planta ida para atu prosesa gás naturál ne'e. Ne'e mak opsaun ne'e, oke, komu nia iha tasi laran, rejime ne'e, rejime ida bolu rejime espesiál, entaun administra juntu entre Austrália ho Timor-Leste. Entaun, iha opsaun bele kanaliza ba iha Austrália, bele mós kanaliza mai iha Timor-Leste. Be tratadu Tasi Timor mós fó dalan ne'e iha opsaun rua. Agora, estudu ne'e para haree faktu sira kona-ba opsaun sira-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak foin dala estudu ne'e halo hela. I felizmente agora rezultadu iha ona. Rezultadu ita iha, agora ita hein diskusaun ba enkuadramentu legál ne'e kuandu prontu ona. Depois finaliza dokumentu sira-ne'e, ita utiliza rezultadu estudu ne'e para hakat ba prosesu tuirmai, atu halo dezenvolvimentu ba, halo investimentu i dezenvolvimentu ba kampu Greater Sunrise ne'e. Mais ou menus, Prezidente, kuadru legál sira ne'ebé daudaun Timor-Gap ho sira, ho sira seluk ne'ebé prepara, mais ou menus, bainhira mak remata ne'e bele realiza duni, ida ba dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise ne'e? Ita-nia predisaun, ita-nia previzaun katak tanba besik diskusaun sira-ne'e kuaze besik atu remata ona. Iha dokumentus tolu. Tenke kuandu remata ona, tenke lori ba prosesu aprovasaun. Kuandu ba rejime fiskál ne'e tenke lori ba iha Parlamentu Timor nian para hodi halo aprovasaun. Governu, depois lori Parlamentu. Kuandu konteúdu dokumentus ne'e kuaze remata ona. Parese ita, agora, komu agora tama fim do ano, tinan oin mak hahú fila fali. Kuandu finaliza ona, tenke depois prosesu aprovasaun. Ne'ebé kuandu parte hotu aseita, tenke lori governu Austrália, lori ba nia prosesu internál Austrália nian, Timor lori mai prosesu iha Timor nian, i depois tuir prosesu ba hetan aprovasaun, depois mak foin bele lori ba para hodi aplika iha prosesu atu jere be rejime espesiál Sunrise nian. Prezidente, daudaun ne'e mós husi liuliu komunidade sira ne'ebé di asu ne'e, tanba antes ne'e governu dehan esplorasaun iha posibilidade sei tau iha bee asu. Tanba ne'e maka prosesu liuliu ba dezenvolvimentu suku, liuliu orsamentu sira ne'ebé atu dezenvolve suku no aldeia sira-ne'e, prosesu paradu hotu tanba ne'e sira, populasaun sira iha ne'ebá hakarak husu serteza, mais ou menus, ida Greater kanalizasaun, ida aban-bainrua esplorasaun mina iha bee asu ne'e aban-bainrua akontese duni ka lae? Tanba ne'e mak sira, daudaun ne'e sira hanesan dúvida hela ho ita-nia prosesu ne'e. Agora, kestaun, ha'u ohin dehan mandatu Timor Gap nian ne'e, halai liu ba iha upstream. Dezenvolvimentu, saida? Servisu ne'ebé relasiona ho produsaun iha upstream nian. Agora, ita-boot nia kestaun kona-ba bee-asu ne'e, ne'e tama iha downstream ona. Ne'e, Timor Gap nia dekretu-lei ne'e, ne'ebé altera, segundu alterasaun ne'e, só temi de'it katak kuandu define, atividade ne'ebé define, ou aliña ho estratéjia, planu estratéjia governu nian, ne'e mak foin Timor Gap bele ezekuta. Entaun kestaun ida-ne'e fora husi Timor Gap nia, saida, mandatu para atu ko'alia kona-ba lokalizasaun ne'e iha ne'ebé. Kuandu ministériu ka governu deside ona katak ida-ne'e mak ne'e, i depois Timor Gap bele hola parte iha atividade ne'e, depois mak Timor Gap bele tama iha laran. Ya, ne'ebé, kona-ba ida-ne'e ha'u labele iha komentáriu, sin. Tanba kestaun tempu, mais ou menus bele esplika uitoan kona-ba oinsá atividade Timor Gap EP ho parseiru sira iha kampu ba iha Undam. Ne'ebé oras ne'e daudaun la'o tanba dala barak ema dehan ita-nia mina atu hotu ona, ita gasta orsamentu husi fundu minerais. Ne'ebé Prezidente, bele esplika uitoan kona-ba atividade Timor Gap nian, parseiru sira ba iha Undam. Timor Gap hanesan ohin ha'u temi, hola parte iha ne'ebá 16%. Produsaun la'o hela, gás ne'ebé prodús fa'an ba iha Darwin, empreza ida naran PWC, hodi fornese ba iha planta eletrisidade nian iha Darwin. Depois ita haree, líkidu mós depois halo armazenamentu tasi laran, depois fa'an. Ne'e sei la'o hela, maibé Timor Gap halo hela esforsu hamutuk ho nia parseiru para haree se karik depois de 2026 sei kontinua produsaun ba oin ka lae. Tanba neste momentu, produsaun líkidu kala por volta 4000 barril por dia, gás bele to'o 60 ou 70 milhão cubic feet, milhão standard cubic feet, ho termu ba daudaun. Ba daudaun ne'e. Entaun sei iha valór ekonómiku. Timor Gap nia hanoin para kampu ne'e sei kontinua ba oin, halo hela estudu, ho forma bele kampu ne'e bele kontinua prodús rasik, ou ho kombinasaun ho kampu sira seluk. Ne'e mak ami hanoin hela, haree hela ho ami-nia parseiru Sunda Gas, atu dezenvolve Chadis. Kampu ida ohin ha'u temi, tenke halo perfurasaun iha tinan oin, para depois kampu ne'e ita bele dezenvolve mai através hamutuk ho Bayu-Undan. Depois ita bele, ho Bayu-Undan ita haree forma oinsá para atu evakua gás ne'e, bele mai Timor, ou forma seluk, ita la hatene. Ya. Ne'e sei faze ida estudu viabilidade para hodi konfirma. Oke. Ya. Prezidente, tanba kestaun tempu, ita-boot, mais ou menus, bele fó hela mensajen ka bele mensiona hela ita-boot sira-nia planu ba tinan oin 2025 ne'e. Sin. Antes ita remata ita-nia entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Oke. Ba 2025, la iha programa foun, kontinuasaun saida mak iha tuir mandatu ne'ebé ami iha. Liuliu, tenke foku liu ba iha dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise, finaliza enkuadramentu legál sira-ne'e, tanba ha'u hanoin ha'u bele temi ne'e katak rezultadu konseitu ne'e, estudu konseitu ne'e, hatudu katak opsaun ida ba Timor-Leste ne'e mak di'ak liu kompara opsaun sira seluk. Kadoras mai Timor, fó valór ekonómiku boot liu ho opsaun sira seluk. Ne'ebé tinan oin, ami hamutuk ho parseiru sira halo esforsu para hodi foka ba dezenvolvimentu Greater Sunrise ho opsaun mai kadoras mai Timor-Leste. Ne'e rezultadu estudu mak hato'o hanesan ne'e. Agora ne'e detalle mak oinsá, tanba estudu ne'e sei agora iha parseiru hela, seidauk partilla ba ema seluk, maibé iha sumáriu ha'u bele dehan hanesan ne'e de'it. Ne'ebé esforsu sei foka ba iha ne'ebá, no mós foka mós ba iha oinsá atu haree Bayu-Undan bele kontinua dezenvolve ba futuru i treinamentu nafatin, ho kontratu ne'ebé iha hamutuk ho parseiru hodi halo servisu elikópteru ne'e, bele halo treinamentu ba iha pilotu elikópteru timoroan sira para a ver se ke tinan haat lima ba oin ita bele halo servisu ne'e rasik 100%, hodi apoiu ita-nia operasaun sira iha mina ho gás. No mós la haluha, ida infraestrutura ne'e mós sai prioridade, ami nafatin koordena i servisu kontribui ba iha ministériu para hodi implementa liuliu Suai Supply Base bele halo tenderizasaun lalais, para bele hahú ona konstrusaun, autoestrada kontinuasaun bele hahú lalais, depois ita hein para atu kompleta estudu nesesáriu ba iha Natarbora nian, para hodi halo LNG, planta LNG, petrokémiku ho refinaria, para Kosta Súl ne'e bele iha atividade bele hahú ona, komesa tinan oin ba to'o 2030 i liután. Ida-ne'e ha'u bele hato'o agora. Di'ak. Dala ida tan obrigadu barak ba Prezidente Timor Gap, señór Rui Maria Alves Soares, ne'ebé fahe ona kona-ba planu no programa saida maka sei halo durante ninia mandatu no servisu tomak liga ho esplorasaun ne'ebé la'o iha rai-laran no la'o iha tasi laran no mós iha rai-maran. Nune'e ita fiar katak esplorasaun sira-ne'e sei la'o di'ak nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian ba oin hodi kombate kiak iha rai-laran. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.